Naje Eh. kuvugana na wewe. Ushaka urufaso mengo. We, gabanya amajambo. Subira irya kabiri. Ubaza- Subira irya kabiri. Wibaza ko ari wa Subira irya kabiri. Wibaza ko ari wa munsi. Ahubwo Banza ndakura mvugire. isuku gonama ndakura. Wibaza ko ari wa Ndakura. Twiboneye gushika. Ndakura. Ndakura. Ntiwibagire yuko Wibaza musaza ko ari wanje. wa munsi wafashe una ku mugazo hayi. Nakubwira uno munsi utavunitse. Uzosubire jyawe n'uzi wewe. Aramvunye, aramvunye. Aho isonera yo muvamo n'umugabo umengo babaroze. حسن بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت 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 جبروت. Nyamba ntazi inzira yo mu kuzimu, mwe murayizi. Aho mwacanye mabukwe murahazi kugira mushikeyo, sivyo? Mugabo biteye bitebuke, mabukwe aho mwamusize hose hose n'ubu amaraso yiwe azobahumira. Ibi byose bijya byose bijya byose nta nico bizobamarira. Umugore we, gabanya amacakubiri sha. Reka kuza ugenda mutwandagaza mwe n'umugabo wawe. Ubona Imana yo guha ikibondo gute we? Ubona umwana yovuka hagati yanyu yocamera gute? Eh? Ubona mwebwe hamwe iyo Imana iza kubuha ubutunzi, ninde yari kubakira mwebwe? Umva sha mugore, c'ubwenge. Ugurura fata uce ubwenge. Umenye kurondeza amaboko yawe abiri. Umwe wese afise umugisha Imana yamuhaye yamugeneye. Kandi igihe cyose udafise ubwenge ntabwo uzopfa uteye imbere. Uzopfana inzigo uko nyene, uzorinda upfa ufise inzigo uko nyene. Wumva ishari y'ubuzima bw'abandi abantu uko babayeho. Reka kumuramaza izindi ngo. Ubu niwe wari ugeze yuko wohanura umugabo wawe. Kuko umugore niwe ahindura umugabo. Nimba ushaka ko umugabo aba mubi, niwe umuhindura. Nimba ushaka ko aba mwiza, niwe umuhindura. None umuhinduka amuteramwo imbuto mbi zo kugenda yandagaza twandagaza twandagaza. Inyungu ni yahe? Umviriza ndakubwire sha wa mugore we, ibyo wavuze byose byose nagira ndakubwire ko ata n'ikintu n'iki kimwe ugeze umbwira ngo cinjiye mu mutwe wanje. Byose wavuze imbere yanjye wariko uradahwa, wabyumvise? Kubw'ibyo rero ubwenye bw'iwanyu ubw'iwacu ntiburera, wabyumvise? Ntuzisubire no kumenyera. Umuvukana mubi mubavukana. Gateretse kuko iwari ibisiga ibyaso wenyine erega. Ate siko mumeze kugira ngo jewe sinashaka ko kapfuye nuko nyine wanje kungawira ego ubundi nuko nawe ntari ewe yo siko ewe sinza kuramutsa ndaborewe umengo mborewe inzoga umengo ndiko ndoga nyamutendere n'amaguru nyakuranduka amengo ndi amwamurira hariya naduga ukamengo ndiko ndaduga umusozi ewe kanywa gasuka yanjye kunyosiza mu kuntu ambiza wenda kwima rero ni ishati mpaye iki ni ikimenyetso cy'urukundo nkunda aha jewe ngaha oh ngiye kugenda ngaha. Urumva hano nanjye no kwikigara ngiye kugenda ngara mwibarabara hose babone ko ndi gatetse nyene, gatetse n'uhoraho gusumba zuru nyagupfa afiriye hejuru, nyagupfa aje ikuzimu ntazavone ijuru, ntazaronke ikintu na kimwe nyakuri ibyo atunze byose. Je urazi ko ndagukunda, ariko ivyo bintu uguma uvuga iminsi yose turi kumwe, ukaguma uvuga nzuru nzuru kandi uzi ko ari mwene wanje, je sindabikunda. Kandi kaguma ugira iki kintu ukava kugwaza malariya. Uko ni urukundo nkunda. Urazi ko Uko ni urukundo nkunda. Iminsi yose wumva ugomba ndio kuma ndaduza amajeke. None ubizi ko ndagukunda. Nkundira ibyo nyene sha ndagukorera eka. Kandi nawe ndabizi yuko Akako ngaho utabaga mudotwike twe kwibatse kandi Pego. Weza genda. Wewe magam. Yeni umugabo wanjye nkawe ntituri kumwe. Tuzogaruka ryari none? Oya, ndamukunda nubwo ndamuca inyuma. Ndamuca inyuma kubera inda yiwanje kugira ndonke icupa. None jewe ntunkunda? N'ubu noronke ikindi kigore kinyitira kikama amacupa abiri njyana nkaduza iceke. Nawe nuko wari wamaze kungaburira urampa kirasiyo, urampa n'iyi costume. Aya basi nkunda jewe jenge ibintu urya mugore wawe. Nkunda nde? Jewe nurya mugore wawe. Nzogukunda ari uko umpaye icupa, hama dukundane urukundo rwa rufise garantie, twandikirane konta. Je nawe naciye kw'ishuri ntumbona uko. Nzora ndaguha ibyo Atanu ushaka. Ndayafise jewe sha. Ibyo ushaka byose nzobiguha, gusa nawe uzombwirira nkakurya nyene wambwirira ino munsi. Ntajigenda rero. Tuzogaruka ryari none? Nagaruka ryari none? No ku ruhani buri waguma wunyica ubwonko. Uti nzogaruka ryari? Niwama yandi mahera. Ugira uyamaye nzoreka kuya canke umpamagare n'ejo nzinda yarya. Nzopfuma ni umva hewe. Nzopfuma ndayivuzamo nkapfuma nja kugwarira muri rwakarede jewe. Muga nasize izina, naca amateka, nzoshake mpfi ngwaye sida jewe nta ngorane. Sida je nzoyemera. Ndayemere jewe n'ubundi ntacyo ncera. Natanga gupfungwa je niga mu wa gatanu. Niyo nabona impimba je ndayizi. Ivyo rero mwigirire. Uragenda urondera kivumbura cyane wewe gushobora. Kivumbura nzoguhuza nawe hanza kuvumbure umubone neza ko ari umuvugusi w'indani. Naje munkoraniye n'umugore wanjye. Umuvukana mubi mubavukana. Ndiko ndaraba nubwo wambwiye yuko ngo iyi nzu yawe irakwiye ry'amafaranga atitwa wari wambwiye ntibikwiranye, vraiment ndiko ndaraba amafaranga ntagurihira ni menshi cane gusumbya jewe nk'iyi nta mafaranga nkajya noyirihira. 35 iyi nzu nk'iyi yewe nta n'iplafond irimwo. Oya. Birakwiranye. Hmm? Birakwiranye, uko biri kose je irankwiye. Je ubwanjye mbona bidakwiranye, nta mpamvu burya we nta makosa wari wansabye burya we. Ego, none yagusaba. Rero hari umuntu yatumye ari mu nzu arashobora kuyazana. Ego. Kubera ko ni uyu mushikaki dusigaranye. Nubwo byashitse ntugende kurongorwa, jewe sinzigera ndaguta ngo nuko utagiye kurongorwa. Erega si bose bagenewe kuja kurongorwa, hari n'abandi bakeneye kubaho ubuzima bwabo, ubuzima bishimiye, sibyo? Je ndagukunda cyane, niyo mpamvu ntifuza kuguhora minsi yose ubona abantu batagukirikimbirako. Kenshi iyo abagore batagiye kurongorwa bagasamira nk'abasazi abantu benshi barabasuzugura. Ndabizi ko kera we bakubwira neza ko uri umuntu ntacyo umaze. Mugabo ikintu ushaka ni ukuguha agaciro hamwe wambara neza, ico kintu naco tukakironka nk'uko wari kuja ku mugabo hamwe n'abandi bazovuga turavukana n'umuntu. Hanyuma rero musaza wanje ababaye ntacyo bambarira, mugabo gateretse n'umugore wiwe nibo banyedetse bambwira ngo simbyara, ngo dupfa ntugiye ku mugabo, kandi byitwa ko ari umuhungu wacu. Umuhungu wacu niwe anyedetse, niwe ankwiza rubanda. Ni kuri niwe anyedetse, nta wundi yonyedeka ngaha. Ngo ndakubwira ujyanye mureke, ujya mureke, si wowe wenyine ahangara aka kanya nje ngaha watumye mva Igitega kugira ngo inze mvugane nawe. Kuko nta kuntu na kumwe yokwigira akaraha kojahe. Zuru ryari yarampamagaye arambwira ibibazo afise. Nanje rero nk'umuhonkere wabo ndavuga ati ngomba kuza kugira ngo ndabe ibibazo bafitanye. Ujya ntirari igihaniro y'uko ata muntu n'umwe bagihana akimuhana. Jewe rinza kwadaka wewe yotuma fyinata kuri zuru wewe ari mwene wabo bangana, wovuga ati ni bya bintu by'urungano, ariko wewe uzokora kuri wewe azoba akoze kuri jewe. Urabyumva? Jewe ujya gateretse ngise wawe ngise wiwe. Nakwiye guhariza abantu igihumbi, uzokwanga azoba yase jewe. Murakoze. Urabyumva? Nta kumwe ibiciro by'umurari nzokunda kwagukiniraho ugenda kose ndavugana nawe. Ndazi neza yuko aranyubaha cyane ujya muhungu ndiko ugenda ko aranyubaha kuko ndi se wabo. Mbona ni muri izo kuko ngira ngende kwa Zuru, hanyuma usigaye wewe nziza kugaruka. Sawa, murakoze. Umuvukana mubi mubavukana. Gateretse kuko iwariye ibisiga ibyaso wenyine, erega Zuru ni mwene mama wanyu. Gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Hanyuma ukavuga ngo ibiharage nta bihari, ibiya byose utabitoreye ngo ubimare. Ibisahara isi ibiharage ibi. Ewe. Mu nzara shanu upfa ntiwinenagutse. Ikintu cyose ukibonye uratoratora bijya byose biriya bisigara hajya ukabizana ukabiteka. Hogera ni robo ivamo. Hama ukaza ndaza kujya musonga, ndaza kujya musonga ngo nta ration nazanye. Hagira amasaha 7, amasaha 8 y'ijoro ngo ngire ibyo ngira. Nta n'inguvu nifitiye niraye inzara. Mbe ndakubaza, iyi shati wayikuye? Uriko wishyura ibyo nakubajije cyangwa uri kumbaza ibindi bibazo nawe? Ndiko ndakubaza, banza unyishure, ko nzi yuko mu gatondo. Banza unyishure ku byo nakubajije, hama urabuza urambaza. Ego, ibiharage nabyumvise ko ntabitoraguye byose, no ku mugoroba nogenda nkabitora. Ndiko ndakubaza ko je mu gatondo ntigeze nguha ishati isuku, ko nzi mu nzu ata shati iriyo isuku wowe ufise. Iyi shati wayikuye hehe? Urumva rero wewe ukeneye abari buberwa gusa, ugenda uzunguruka hariya anye wewe ubambaye neza, nanjye ndiko nambara iryo niyo yari yacabuze ijya ni umuntu yayimpaye. Ubu rero wabonye yuko ata kintu dufise cyo guteka mu nzu, utanguye kuja mu ndaya mu bahabara bakugurira n'impuzu kuri aje ntoshobora kuyikugurira, sivyo? Warayiguze ndayanka. Warayiguze ndayanka, atari imwe wazana umunsi uri aho niciwe n'inyota nkavuga ati reka nta kuntu nova ngo nambaye neza inyota inyinshi ndayikorako, none kugira ngo warasubiye kugura iyindi hama ndayanka. Ah, kubera ubu dukenye ntoshobora kukugurira ishati, bisigura yuko ucuza kuyirondera mu bandi bagore. Umva rero, ukeneye ayimpe umugira neza ayimpe hama ndayanka. Mugira neza uwundi mugore wawe ayiguhe hama uyanke. Okay. Jewe wabonye ko nataha agaciro, wabonye ko ntakiri wa wundi wakura hariya, wabonye ko twakenye twacakariye, ngo ugiye mu bandi bagore. Sawa. Okay. Wewe iwe wana. Sinose si Diana yiguhaye. Si Diana yiguhaye inye kuri ko uragomba kumfata nabi jewe. Wa munsi wari ugiye kucingero ngena gucingero. Wabaye iyo. Diane ni umukobwa, ni umugore nkanje. We wayihawe n'umugore, sivyo? Wayihawe n'umugore. Bisigura ko wayihawe n'umugore, hari ibyo wamukoreye kugira ngo ayiguhe, kuko ntiyo yiguhera ubuntu. Reka kuguma wiyumvira ibintu. Je sindaba ngo nuko nambaye iz'abagore ngo ikije gikuru nuko je ntagenda ndi gusa mu bantu. Nta bindi. Wumviriza genza n'injyana irire cyane kaguma mvuruga mu mutwe. Hari ibyo wasumye ko wagiye ugaragara ntugarutse ugaragara. Kandi we nari natanguye gukunda wewe, nari natanguye gukunda kubera ivyo nakubwira uko urabikurikiza. Urumva ukeneye ko je tuzocana uwaka tukameranirana neza, uguma ubikora kurya nyine narumvise ko uriko urabikora neza, usukamwo umuriro udomeka. Ahubwo byose nzobiheba utanguye kuja mu bandi bagore, byose nzobihagarika. Uzoca uva ngaho. N'ibyo nakoze byose nzobifuta byose. Uzoca usubira mu kayanda. Pu, va mva imana hoca genda genda hariya, zana ivyo kurya hariya, niba atabijumba ufise ngo umpeyeyo jewe nzogendayo. Bazomugwa ndeke kunywa jewe. Kuza kumbwira mwubagura umfata ku nguvu n'inzara ikiranyica. Natwe turafise agateka kacu. Oh, ndabona waragakoze kabisa. Jewe burya ubu nari nzi yuko na parafo utayishiramo. Urumva? Ubundi ibintu nivyo tuba twifuza. Nta muntu n'umwe atifuza ubuzima bwiza. Ubundi je narakubwiye ati kuva na kera kanura. Kanura biraryoshe kuzobyara abana bavuka babona ikintu babarondereye. Baza abana kuvuka kugira ngo bavukire. Ahubwo birananezereye cane. Hama urazi ko atawundi asigaye mu muryango atari wewe mfata nk'umuvyeyi ku mpanuro zawe wamuma buri munsi ntizuba je zingejeje aha naho benshi atavyo babona bakivugira yamuhe ariko impanuro yawe ya mbere n'amashima n'amanibuka ni impanuro zawe uma ziranyubaka neza mu mutima zigatuma ngera aho ndi ku bwawe nk'uko data nyine nabikubwiye ku telefone je n'ubu ndiyumvira ati gateretse je nibaza ko tutavukana kuko ndavye ibintu agira je biransiga n'ubwenge ubu hageze aho n'umugore wanje amubonye ukamenya no kumwica bomwica Gateretse nyine. Ubu hoho gateretse ageze aho avuga ibyanje tubigarure kandi mwebwe umunsi mutugaburira jewe nawe niyo mwari muri ivyiwe yaravyononye aragurisha amatongo yiwe ariko simva ukuntu anyandukako. Ashaka ko numva bitoroshe none ndakubaza ha niwe hose twamuha yarahagurishije hose yarahariye. Bo ni kuvuga rero nimba yarahagurishije yego reka nze ndabitunganye byose nta kuntu kumwe zo gutera ku itongo twaguhaye kandi ariwe twarahamuhaye. Ni ukuvuga ngo iyo bagabuye umunsi bagomba ngo yimenye nimba yarahariye ni kurondera ahandi hantu aja umugore ntashobora gutera ku itongo ryawe icyo kintu ntigishoboka. Reka ejo mu gatondo nzojayo bampa mvugane nawe nuko uzoba ukoze. Mbe aracaba hahandi nyene yahoraho aracaba harya nyene none nta nubwo arubaka ko mbona we wubatse kurya nyene uzi karya karuru kiwe abamwe n'ubu ni karya nyene. Kera mugikura nawe nari umwana mwiza ubu ntibyamugoye n'ibiki nico nivyo na jewe bintangaza kuko nabahera impanuro rimwe nabahera impanuro hamwe ariko ukaba ubona urwego ugezeko. Oya ntaco reka nzovugane nawe. Umuvukana mubi mubavukana. Hivi abantu baza kwanikira amapamperese ngaha anye mu rupangu rw'iwanje uziragira yuko ngaha anye atari banikira ibyo twabana turavyara twebwe. Gateretse ega muzaba muravyara turavyara gashawe ahantu ubona ko ari ibara yaho baza kudukindaga badukora mu nkovu kamengo twe nta mwana tuzoronka. Nindabi abariko barabatara abana rero niko utarabibona. Ndabira n'ukuri kw'Imana urabona ikihe pampers aba banyi niko bameze. Baje ibisi ndabikunda mu kuko wanje. Je nabyo nkunda. Nta bintu by'ibintu by'ibikwegane ngaha banzanira ngaha. Yesu shavura none gateretse. Oya je baranesha umutwe urazi ibibazo nje nsanzwe nifitiye bakaca baza kugwizamwo n'ibindi baguma yuko je nguma ndemerewe umutwe. Aguranye bukije. Uvuze ibibazo cyo nuvuga ikintu cyo niyumviye. Gateretse. Kana tagongwa nibaze. Okarago. Koganishinga. Ingorane cyane hani kibazo. Umugore ndaza kujya musonga shawe. Naraye inzara ngo ngira ibyo ngira. Aho biracagusonga n'ubundi. Hama Gateretse. Amupango wacu. Wahindutse. Ubu nawe imeze gute? Cyo no gufasha sikindi. Tworondera umuganga. Umuganga? Umuganga ya? Umuganga nyine urya nyine urya nyine w'ikirundi. Umupfumu? Ni umupfumu. Hega turadoma ko jewe nkunda abantu batavuga ibintu vya hariya. Ko bagera ko nzo gufasha mu magorwa, ibintu byose tuzobicana hamwe. Ndakumva. Shaka rero nzoguherekeze ku mupfumu aguhereze umuti. Tubaroge. Yego. Tubaroge zuru atasara afayagira mu kirere nk'inyoni. Erega bizovana n'umuti uzosaba uwo ariwe. Ushaka ko babaroga bagende bari gusa, ushaka ko babaroga babe basazi bigo barisiga inga mu bantu, uwo bizovana n'ibyo uzosaba. Ah, jewe nkeneye nifuza wo gusara, urumva? Basara. Hamwe bijya byose nzovyigarurira, babona je ndabibaramyemwo nanje, umva rero. Jewe umva, hamwe nzomubona agenda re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  mu kirere. Asade nawe ubugize amakosa, ahubwo uwo musaba umuti babimbura biji wawe bakuzanira, bimbura bakuzanira, ega nawe uzoshinduka umubosi. Uwo muti ntiwoboneka, reka tubihore wa muhungu, reka tubihore, baradufashe nabi. Jewe nta kuntu ujya kagakore konsuzugura, kakamfata nabi, kakanyurura ku mutwe, kakaza nk'uwe jewe twarahuye hariya akankubita ingumu ngo jewe ndikinda akantu kene nkuko oyo jewe gusa umwe kumwe jewe azosanga jewe naraye uko jewe ndamufata ku nguvu kivumbura, urabizi jewe ko nta Ko mukuru wamufate ku nguvu. Nawe jewe sindi umugabo wiwe. Sawa, tegura umunsi rero kugenda rero. Nta ngorane, genda ubaze ntuzenye ujya mama wawe, niwe umukurambere, niwe azi abantu bavura cyane. Ugende umubaze, umubwire uti ndangira umupfumu, urumva? Hama je nzoraba ahantu je nsomba na makeya, hama tugende. Sawa. Wowe ndagukundira ico. We je ndaza kumuvugisha. Ndakurahiye Imana yo mw'ijuru, je ninigarura bijya bintu we tuzogana nko kubiri. Ntuzonyibagire muhungu. Tuzogana nko kubiri wewe. Urwandiko ndabira kubera wewe. Ndabibona, ariko rero ndafise uri wambwiye ko Oya, no ushaka umugore. Oya, no musi no umugore. Hari ayingiye umugore yambaye ishati ya Mungu. Ah, yagwaye byose bamaze guheza. Oya, nyene yasanze yamfuye ikigongwe nayo gucikira haki wiwe, hari akobwa kace kampiye ishati, nta ngorane. Ndakwemera wewe gaheza. No musi nta nukumbwira rya jambo ryiza ngo tugende kubona. Aramenyereye sha, aramenyereye, ubu sinzosubira. Ewe nawe ugume wicaye muri iyo nzu ubura kugenda kurondera ikiraka iragusha, jendikiri ahuye n'umugenzi ca. Mubavukana. Ubu naho uje iwanje kugira iki? Uje iwanje kugira iki? Ndakubwire, ushaka urupfasomingwe umenye uno munsi wasanze iwanje, ukongera gukora ibyo wakoze ryari duhurira harya, ubu ndakwihambira aha nyene ubu urabona aha ahantu ho ndakwihambira jewe ubwanje. Wenda kugira ikintu kimwe rero, harya wewe si wa munsi wana kurya mugazo, attention gusa unkore ko ndakwereke kweki mushaka kwigira akadadi mwe mu muryango umwe n'umugabo wawe, mwe mwitwaje iki mwebwe? Wibaza ko woshobora harya rero siko nakwihoreye. Uraja ngaho ukadefagura, ukibaza ngo uriko urankanga, wankanga wewe ahubwo no munsi ico utazi, utavunitse ukuguru uvunika ukuboko. Hehe, umvize, ndakubwira ikintu kimwe gusa, nuko je nawe nitwuhagarara hamwe, nta mwanya afise wo gutera amajambo nawe. Cyo nje ko nje ndakizi kuvugana yuko wonkubita mwoza kwikofi gusa ndakwereke. Kutuhagararana nanje uhagararanye n'igiti, ntiwasanze iwanje? Mbe ko mwavuze ngo haranuka, ubu waje wanje kugira iki? Naje kuvugana na wewe. Ushaka urupfasomero. We gabanya amajambo. Subira irya kabiri. Subira irya kabiri. Wibaza ko ari wa Subira irya kabiri. Wibaza ko ari wa munsi. Ahubwo ndavunitse ukuguru ndakura. Wibaza ko ari wa Ndakura. Twiboneye gushika. Ndakura. Ndakura. Ntiwibagire ko Wibaza ko ari wasanze wa munsi wafashe una ku mugazo hayi. Nakubwira uno munsi utavunitse. Uzosubire jyawe n'uzi wewe. Aramvunye, aramvunye. Aho isonera yo muvamo n'umugabo umengo babaroze. Aramvunye we. Aramvunye umugongo. Yo. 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 Yo, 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 yo. Ubaye Yo. Ubaye Yo. Ni iki? Yo. Ni ko ndavuga nawe uboroka gusa. Ni ko abaye yaguye kwibuye. Yaguye ni ndafite yaguye kwibuye. Ni Yo. Ninde? Umugore wa mwene wanjye arangije, arangije. Ah. Urabona nkabivuga. Urabona kivumba. Urabona? Abaye bambaye. Abo bana icara. Abaye bamburi. Yo. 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 Gabanya nawe ugwa muriro. Yo. Nyene. Urabona kivumbura. Urabona aho bamburiye. Banza umubaze ico bapfuye. Ndamubaza ico bapfuye hari ikindi. Si urwango batwaye. Byagenze gute? Mbwira. Urumva uyu mugore wa mwene wanyu yadusanga ngaha arafatira umutima kuvahuza amatama sinegura. Kandi arayishimye. Aranemagariza no kwiba uyu mugongo yavunaguye. Yajyanye. Yaduze. Yagiye kwitama yacu. Nuko umugongo wavunitse. Yaduze, yaduze. Yagiye uko cyangwa yagiye kunyicura? Yaduze. Yagiye uko. Agiye bunyene. Agiye bunyene, agiye bunyene. Ndi ko ndakubaza. Yaduze, yaduze. Yagiye uko. Aho yageranye nuko tumushikiye. Ryama gato muhira. Ryama genda kwera. N'umutoreke. Ryama, ryama. Kivumbuka vayo. Ryama. Undera gato nda. Sinaka sinakukubita nangu hapa kutakuibu. Enda abagabo. Cyangwa utari mukore jewe. Jewe. Reka cyangwa eri. Pati. Yagiye. Yo. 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 Umuvukana mubi mubavukana. Subira sha. Guma hamwe. Okay. Kuri umugabo rero canke umugore w'umutunzi harenganiro turara. Harengane turara. Mwe mushaka iki? Mugomba rero kunyica rero. Ndifata ukifata ngara. Ufise mission yo kunyica none. Umugore wanje uravunaguye uragiye. Jenny yavunaguye. Jenny naye kumugezi hariya. Asigari kiri uruhumba gashahu. Wowe uzoba mucumbira ubugaro uyu mugabo. Uzoba mucumbira. Nena ndakubwiye ati Jenny yatse kunyica jewe. Ni naye kumugezi. Sawa, wamuboneye. Uri kwanavuga. Umvise nakubwire rero. Warigize akagarama ruganda mu muryango. Urumva? Urigira suri. Iganda ndagufata. Bakwiye ko yemese ndagufata. Kumyaho. Ndankweki isema y'umugore. Hani biragafise. Hani biragafise. Hani biragafise. Korora amakuba. Korora. Korora. Urazi ico bita amavuta. Urazi ico bita amavuta y'abige. Urakizi wewe. Ngoma ndagusige. Kivumbura hagarara. Hagarara. Nahaja. Ndamufata amaboko. Ndamufata amaboko. Ngoma ndamusiga amavuta y'abigeme. Hamwe ashikana imbere y'umugabo akamushima. Kuma hamwe. Kugira ngo arazagushima. Siga. Arazagushima sha. Nakare hano azanye umugore adasa neza. Uraca. Ciba mwiza. Goma hamwe. Zuru ntazakugaya. Aragushima. Atasa amavuta yiwe. Iyi ni Movit. Goma hamwe. Isa neza. Arazagushima. Neza. Arazagushima. Tugende sha. Tugende. Tugende. Genda usome wa mugabo wawe. Genda musubire muri mwe muhamukire. Mama wanyu nimukundane, nibyo byiza mu buzima. Umuvukano mubi mubavukana. Umuvukano mubi mubavukana. Gateretse kuko iwariye ibisiga ibyaso.